Hai lôn rencana aku nak bloe breueh saboh. Oh, kan, sini kalau ni nak nyoe. Tadi kiban yum. Meutu nyang nyoe 15, nyoe 14,5. Nyoe. Nyoe 14 mana? Oh, ya, ka, ka. Ya. Itu yang murah dalam yang 11 kan? 11. 11 jaroe bu 11. Kau hong ka nyan 13, 15, 14, 11 na. 11 jaroe nyang na. Oh, berarti hana, eh? Hana. Hana, hana berarti meunoe mantong. Memang nak kira apa? Ha, nyang keunan-keunan dah. 15 dah. Oh, meunan. Oh, ya. 15 nyan kiban, 15 nyan pun. Dah nama. 150 juta, 150 ribu. Oh, nyan je. Okey, 15 kiban, eh. Je nyang nyan. Nyang tu nyang ka jadi. Nyang mangat nyoe ju nyoe. Je, 14. Nyoe 15. Oh, ka jeuet gulam ju. Berarti nyang 15, ha? Berapa? Nyang 15 nyang mangat nyoe. Menurut ku empat merek nyoe. Empat nyoe kuat bai ku di pak moto tu. Mahal tu. Ha. Oh, Kang Guli, keu peue neubloe breueh nyan, Mak? Hai meunoe kan. Jadi uroe nyoe lôn ka na raseuki bak nyoe. Lôn rokon hana kusangka na lagèe nyoe raseuki péng, eh. Video, eh? Gamba-gamba lôn rupanya barokon. Lôn keu hiburan kupiké barokon. Ya, ya. Keu ramé ngon, keu galak-galak. Rupanya ka geubantu idéh geubi péng keunoe padahai. Soe bantu Bang Budi? Hana teusoe nyan. Hana teusoe kira-kira. Bak bank ku jeubiet péng nyan. Tapi hana péng, ah? Jadi bang kujak bak bank lôn kupiké ureueng jok. Padahai dong. Dong jok hana ureueng. ATM. Peue dia nyan? Jadi péng ka jok. Keulong kan? Jadi nyang ku ilong tinggai ku teuk rupanya lagèe nyoe. Mental. Nyan ilong bukan arah rezeki bang mental. Mandum. Ya. Jadi ilong jinoe ku bantu dengan di bawah. Dum nan ganteng hana mental. Oh, ya lagèe nyan. Dah, Samsung itu beh. Nggih, Samsung. Nyang keu lagèe nyan. Alhamdulillah, cit lagèe nyan ini kan, karena rezeki dah bagi-bagi gerakan. Ya, kan? Betul, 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 ya. Hai keu masjid, oh, limong boh sak semen. Alhamdulillah, amin ya Allah. Ya, terus? Jadi meunoe keu ureueng miskin nyoe, oh, nyang kana empat saboh sak breueh. Ya. 150 ribèe. Aneuk yatim. Aneuk yatim tu idéh bacut sapo tu, gohlom keu meurumpok nyang aneuk yatim nyan. Di gampông neubi, idéh. Neubi amplop, bang. Ya. Lhèe boh apa? Jadi meunoe keu Padum, bang? Hana peue, ya. Seudeukah gobnyan amplop. Idong na seudeukah péng. Bèk amplop nak seudeukah idong. Amplop kosong. Bèk amplop nyoe. Ha. Padum leupah saboh péng. Seudeukah keu lôn. Ha, idong ni. Idong tiep kupoh seudeukah keu aneuk yatim. Ha. Hai bebena. Ha, bebena mudah. Mudahan. Hana, hana tapeugah, ha, padum kan? Bebena kemudahan tu karena nyang ka tapeugah jih nyoe. Bèk neujok 1000 droeneuh. Hai pane 1000 kan tajok bujeh bacut. 10.000 pih hanjeuet. Hana, meutamah lom. Oh, meukeusut. Enteuk tajok lah, enteuk sapo tu. Hana tu akun dah jinoe, kalau dah cek péng kadang di na tu. Ha, ni nyang meunoe. Jadi, mangat takheun lagèe nyang semen nyang keu si limong boh sak u masjid nyan. Nyan nyang ku cit tanyoe meuseudeukah hana tapeugah. Sabab meuseudeukah nyoe bèk jiteupeue lé jaroe wie, ada meuseudeukah jaroe nyoe. Ya. Bèk jiteupeue lé jaroe wie. Bèk jaroe wie, teuma nyoe tapeugah nyoe hom. Bèk ria. Man keu talakèe meu'ah karu meupeugah. Ya. Jadi, aku ngon-ngon lôn mandum nyang ikalon, nyang i-subscribe nyan mandum nyang jideungoe bahwa gamba-gamba nyan, ya, nyang keu pahala nyan taniet bersama ureueng nyan mandum. Ya, ya, nyan cukup beres. Kon lôn mantong tu ada dalam seudeukah nyan bersama ureueng nyan. Bèk tuwoe apa? Bèk tuwoe nyang keu dak jeuet. Nyang keu jinoe, bèk biasa hai musang kreb, amat tuwoe. Bèk musang, abang. Bèk musang kreb. Musang nanti idron ni deh. Ipajoh manok roh. Bukan aku. Jadi, oh, subscribe. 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 Nyang keu nyan dak jeuet ni hai rakan-rakan mandum. Nyang keu lagèe nyan ni droeneuh subscribe dak jeuet lom lagèe nyang ka biasa neubantu. Ya. Mana nonton dan neudeungoe. Saban lagèe neubantu nyoe keu masjid lagèe nyan, tanyoe bersama mangat takheun. Nyan. Untuk aneuk yatim dan ureueng nyang di bawah tanyoe lom. Ya. Ujong lagèe nyan ni. Nyoe Bang Budi ka jeuet tapasoe péng. Dalam nyoe ju. Hah? Meunoe na aneuk yatim nyang hana payah boh amplop, hana payah boh amplop. Taboh keudéh. Nyan taboh ju keudéh. Oh, ya. Bang Budi, sosok yang masih hidup dalam kemiskinan, beliau telah diberikan rezeki dengan berkat teman-teman semua yang telah mau membantu pada channel Motivator Dunia Akhirat. Kami dan Bang Budi membeli beras untuk fakir miskin, teman-teman. Ini adalah berkat teman-teman yang telah membantu kami, makanya kami bisa membagi kebaikan pada orang-orang yang memang membutuhkan. Kita lihat rumahnya memang bagus. Ini adalah rumah duafa. Ini Bang Ramdan, dia adalah orang yang kurang sehat fisiknya. Fisiknya kita lihat sehat, tetapi dia kurang sehat, bisa kita katakan. Inilah Bang Budi menyerahkan satu sak beras untuk Bang Ramdan. Inilah kebaikan Bang Budi dan tim kreator Motivator Akhirat. Berkat dukungan daripada teman-teman, maka kami bisa berbuat kebaikan. Tanpa teman-teman membantu untuk melihat tayangan ini, maka kami tidak bisa berbuat apa-apa. Terima kasih banyak kami ucapkan kepada teman-teman semua. Nah, ya, adik. Nah. Pat. Di dalam. Oh. Nyoe pat rumoh, rumoh gobnyan, Bang Budi? Nyoe. Nyoe rakan geutanyoe nyang peugah video sisigoe ngon lôn roh jih. Sigohlom meu'en ngon droeneuh gobnyan. Oh, dia nyan. Dudoe keu ngon droeneuh. Jinoe istilah jih, ka lheueh tajak bak bank kan. Nyan tapeuleueh ka, tajok breueh keu gobnyan saboh sak. Oh, gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Peue na? Nyoe pat Bang Budi. Oh, Bang Budi. Keuneuk jok breueh keu droeneuh Bang Dan. Wah, wah. Ya, makasih. Ah, meuah lé. Nyoe pat Bang Budi ka seurah breueh. Makasih banyak, Bang Budi. Alhamdulillah. Amin ya Allah, amin ya Allah. Barakallahu fima ataita. Ya. Wa barakallahu fima abqaita. Ha. Wa ja'alallahu laka fima tahura. Terima kasih, Bang Budi, ya. Alèh lakèe terima kasih kepada ngon-ngon geutanyoe nyang ka lheueh subscribe. Oh. Penonton-penonton. Para penonton nyang budiman, lôn lakèe terima geunaséh nyang rayeuk that-that kepada droe-droeneuh mandum, karena ka neubantu lôn, neubri ala kadar breueh nyoe. Alhamdulillah. Melalui channel. Melalui channel. Motivator. Motivator. Dunia akhirat. Dunia akhirat. Ha, insya Allah ka cairan Abang Budi. Kana rezeki. Kana rezeki bacut-bacut sapo kan? Kita bagi-bagi keu syedara geutanyoe nyang kurang mampu. Nyoe rumoh, nyoe rumoh bantuan, Bang Dan? Nyoe rumoh bantuan duafa. Bantuan desa, ah? Bantuan desa nyoe. Nyoe Bang Budi ka geuseurah breueh. Ha, ka jeuet talakèe idin Bang Budi. Ka keu lagèe nyan tanyoe pi meukarat tu. Idak ureueng meukarat i blang, eh? Oh, dia jak u blang je. Ya, sama-sama elok pi jak u blang. Ka jeuet Bang Dan beuh? Ya, terima kasih banyak. Oke lah beuh. Shotgun, ride or die, hold on tight.